guys, aku mau minum jahe. Kunyit, Ini enak. jahe, kunyit, Jahe, kunyit, madu, madu, jeruk nipis. jeruk nipis. Nambahin dah jeruk nipis. Udah, buat obat batuk. Jeruk batuk. Yang mau tinggal bikin ya. Iya, oke. Itu jahenya di gini, Diparut, diparut sama kunyit, kunyit, terus kasih air panas. madunya kasih air panas, madu sama jeruk sama jeruk nipis. 1, 2, 3. Oh, udah jangan banyak-banyak air putihnya. By the way, ini pedes ya. By the way, Karena jahe itu terbuat dari cabai. bukan. Lagi. Habiskan, guys. Cepat sembuh ya, guys. Iya, rapin dulu ntar kamar mandinya. Rapiin apa ya? Reviewnya gimana, guys? Enak. Enak guys. Dan jangan lupa like dan subscribe Oke, guys. agar video kita semakin lancar. Oke.